Why is it that some of us always like to celebrate failure? Why is it that when something dey good, we no dey always dey come out dey talk about am? But na when something spoil, where you suppose to say sorry, you go come become mock to many people. You go come become mock wey be say many people come dey use against person. Now I see many people dey drag Mary, say Mary, how far, how market? Mary this, Mary that, Mary this, Mary that. No be Mary be the first person wey be say her marriage no work. Yes, her marriage no work. As e be like this, so me myself, I even happy. I happy. The marriage no work for this early age. Is better than you come go get children for am. Only you wan come dey suffer, dey train the children dey go. No matter wetin be say you wan do, the man go come dey give you money. You know what it takes to stay with a two men? This one maybe from one to another. If e come be say the one wey be say you comot go come still better pass where you dey go. You know what it takes? So my dear Mary, na my message na im be this. You understand? Never you see, no matter anything wey Lord of Lemon come do for social media, no reason am, no think am. Na God, na him know the best for your life. God know the best for your life. If you say make you come out, make you come dey say this one say this one this, this one this, you go only dey give yourself injury for your mind. Never you think about it. Marriage no be do and kpai affair. If e good, it's okay. If e no just still go well, it's okay. Life no be the one wey dem dey use force. You go drag, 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 do ogume, do everything, take old man. Remember, a day will come, the man go still leave. As e no just go well, so it's good. If na true say no be content, say na real dem marry you, make una face the court, make court know what to do, and go and start your life. Go and start your life. Okay, start your life. My people, I dey see many video dey go when many people dey drag Mary. Mary, you see, thank God. Me, I wish Lord of Lemon congratulations for him to choose the right person. Say na this one I love. I cannot force man to go choose Mary wey e be say Mary no dey, he no get love for Mary. I no go fit force Lord of Lemon. The only reason wey I dey saga Lemon, make Lemon do the needful. As far as say your home, you no fit settle am, you decide to leave. Okay, okay. Ugo na human being, Mary na human being. Na person go still marry Ugo, na person go marry Mary. Now we all go come say make come listen to Facebook community. Dem dey drag am, me I go favour dem, me I, because of dem, me I just go have pity take marry Mary put for house. At the end, the marriage no go still work. The marriage no go work. So as e be so, Lord of Lemon don bring out him wife, say na my wife be this o. So na the one wey my mind carry na him be this. If I dey with am, dey get happiness. So everybody need freedom. Everybody need happiness. Lord of Lemon need happiness. Mary need happiness. Okay, do you think that Mary dey happy all the time dey staying with Lemon? Every time fight, instead of the time wey dem go take hold theirself as a husband and wife, dem go use am take dey fight. Mary no still dey happy. E no dey happy. All of them no dey happy. Lord of Lemon, the day wey e no go work now, say okay, I no go work today, make I just rest. At least have fun with your wife or have fun with your woman. And that time na e be say dem go take do WrestleMania. Fight, fight. So no be good thing. As e just come out now say this thing no go fit work. I don already get who I love. Na the former person, I no wan make two woman born for me. Na good thing na e be. So make we no dey drag Mary again. Make una stop to dey see. If your home good, go thank God. Your home good, go and thank God. You understand me? So if you never face difficulty for your marriage, your relationship, never you come and blame person. Little mistake like this wey e be say there is a wey e no even reach to say, you rest, na e cause all those problem now. Little mistake to tell you say God know how e take dey do everything. He don already know say these two people, their marriage cannot work. Their marriage cannot work, and e put this thing, and the thing last for ground more than 2 years. When e be say dem still dey drag the thing, try to settle, nobody fit settle am. The marriage no dey there. The man no need the woman, the woman no need the man. So why we go come dey drag? So my people, the thing get how e dey be. My people, the thing get how e take dey. You understand me? So the thing get how e take dey. Make we try to sympathize. The wetin I need from our people now to tell Mary say take heart, take heart. Life no be where you think say for end, na so e for end. Okay, make una go court, make una go, make you get freedom, make you get freedom before you run enter relationship again. Just look well, look well. Don't because of say you see this guy dey do well. If you because of money enter man, the relationship no go go well at all. If I were you, if you wan marry again, anything called celebrity, no celebrity for Nigeria, all of them na yeyebrity. Stay away from celebrity for your home to good, for your home to good. Because anything make you go say this one dey, dem dey hear from her, dem dey hear from her. This one, na as dem dey drag you, you know what? You as the wetin happen here, e go fit still happen. Another one na prank, na im destroy your marriage. So prank. Na so anyone wey be say you go still meet, na if na celebrity, you get am for mind say as this one take go, na so e go still take go. I no pray for you, I no pray downfall for you, because celebrity, all those prankster, even spoon na content for their house. Good morning na content for their house. So my dear, just look well. This one, marriage no dey there again. We are waiting for the final day for both of una to get freedom. Both of una to get freedom. You understand me? So, no reason am. If Lord of Lemon, even though you dey knack am for camera, no reason am. No think am, no think am, no reason am. You understand me? So, even though you reason am, you go get headache o, you go get IPP, abi come go depress, na you lose. Na you lose. Lord of Lemon don already make, e don already move on. So you have to let everything, the love wey you get, try limit am. Love no dey there again. You understand? Love no dey there again. So all this one wey e be say my people come dey drag Mary, make una dey look, make una look, make una look whether you yourself, when you dey drag person, so you never get error for your marriage. If you no play say maybe you be mumu to make sure say everything just settle. Look am, if you no play am, your husband play am. Cause man, some men dey wey e be say even though they wrong, even though they right, for peace to dey the house because of the children, the man will not accept say na him wrong. But if the woman feel say make e dey do am, make the woman know say him dey clear road to outside. Him dey clear road, she dey clear road to leave the house. That is truth. When man don move on, man don move on. You actually see the way e be say a lot of them don move on. So happiness wey e be say e no dey get, e don see am for Ugo. Ugo don already know say, see wetin be say Lord of Lemon dey lack. Dey lack respect. E dey lack free happiness. E go concentrate for that area, take treat am well. Lord of Lemon is good now, coming out to say, "I am okay, I am okay." Eh? Na great thing. We want make e dey happy. We want make Mary dey happy. If una no go marry, una two of una no marry to each other, e no mean say una no go get happiness for una life. E no mean say both of una no go get happiness for una life. So Mary, you see everything. Dem no dey tell small pikin say when you dey inside river dey bathe, you and you dey cry say soap enter your face. You know everything. I dey always put am for all my video. Your failures wey e be say e happen for here, eh? You make sure say you target that place to tackle any marriage wey you enter, any relationship wey you enter. Any woman wey e say she no go fit bow down for her husband because of say Facebook, I no wan make my husband, if he talk one, go talk two. Your marriage will not work. Even though you born reach 10, your marriage will not work. I am telling you, man remain the head of the house. If at all say he tell you say shut up your mouth there, shut up your mouth. This only way to keep your marriage is to silent. It's silent. When you see say man dey talk, woman no follow am talk, wetin pain man for body pass that one? E go do do do, e no see anything. E no see anything, because the man need one thing to carry for hand, dey use that one take dey sing, but e no see anything. E go do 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 do. If you see say the woman dey give am like that, you go see peace go dey the house. Peace go dey the house. When the man talk now say because of social media, I be content creator, man, your talk, raise up your hand, slap your man. My dear, no be all man dem dey do am to. You know say na your load, dem go go pick some of your pant, join am to your bra, gather am for street wey you wan take move ahead. No be all man dem dey. Mostly when it comes to some Nigerian men, some Nigerian men, no try am. Respect your husband. You don see anywhere, everywhere wey e be say all the mistake wey, if you no want, go look where una take start. You go see the error wey dey come. Try make you go correct am. You understand? Try make you go dey in any relationship, because marriage no dey here. I am telling you, there is no way you can force yourself. Marriage no dey again. Just go. When you go, look all your this thing, where you error, where you